إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Frer e ser an Islam, Allah subhanahu wa ta'ala e so Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou plizier parmi bann azkar, plizier parmi bann zikr ki nou bizin fer dan sak instan de nou lavi. Ena bann zikr ki atase avek bann moman, avek bann ler, avek bann plas. E ena bann zikr ki se bann zikr ninport kan, ninport kot sa, pe inport ki moman nou kapav fer. E parmi bann zikr, seki ena, ena parmi bann zikr ki li fer le mansion de la grandeur d'Allah subhanahu wa ta'ala, bann kalite ki Allah subhanahu wa ta'ala li ena, ki li posede. Ena osi sertin bann zikr ki li kontenir enn dua, enn dua, enn demann, enn invokasion ki nou demande a Allah subhanahu wa ta'ala. E parmi tou sa bann tip de zikr, seki ena la, ena zikr ki li inportan, otman rekomande ki nou fer li pa zis sak zour, me ena fwa par zour, li sink fwa. Parski sa bann zikr la, li atase avek salat ki obligatwar lor nou. E enn parmi bann zikr ki Allah subhanahu wa ta'ala li finn demann nou pou fer atraver so profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, se zikr ki nou dir, اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. Enn zikr ki li rekomande apre nou salat obligatwar ki nou demande. E sa zikr la, dan limem, se enn zikr ki montre nou grander d'Allah subhanahu wa ta'ala, e dan sa zikr la, ena osi lademann. Nou pe demann Allah subhanahu wa ta'ala. Nou pe dir avek Allah subhanahu wa ta'ala, kan nou dir, اللهم, O Allah, لا مانع لما أعطيت, Pena personn ki kapav repous kiksoz ki twa to finn done. Kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala, li finn donn nou, li finn met dan nou dispozision, ke se swa an term de lasante, rises, konesans, grander, loner, tou seki enn dimoun kapav gagne, tou seki enn dimoun li kapav akerir lor later Allah subhanahu wa ta'ala, tousala, si Allah subhanahu wa ta'ala li finn dekret sa pou nou, pena personn ki pou kapav anpes nou gagn sa dibien la. E sa se parmi bann konsepsion fondamantal de Lislam, ki Lislam li baz lor la, ki nou insan, tou seki ariv nou, tou seki nou gagne lor later Allah subhanahu wa ta'ala, se zis par Allah subhanahu wa ta'ala so volonte. Nou, nou fer bann zefor. Nou, nou fer, nou rod bann mwayin. Me, mem ki kantite mwayin nou kapav ena, mem kantite zefor ki nou kapav fer, si Allah subhanahu wa ta'ala li pa finn dekret kiksoz pou nou, nou pa pou gagn li. E sa se bann prinsip, kouma nou finn dir, ki Lislam li baz lor la. E Allah subhanahu wa ta'ala, dan sa zik la, li fer mansion, "ولا معطي لما منعت." E selwi ki Allah subhanahu wa ta'ala finn retenir so dibien, seki ena pou donn sa personn la, pena personn ki pou kapav donn sa personn la sa kiksoz la. Pena larzan, pena lasante, pena nou koneksion, seki nou ena. Si Allah subhanahu wa ta'ala pa finn ekrir kiksoz pou nou, sa kiksoz la, li pa pou vinn pou nou. Tourn later lesel anba lao, gete ki nou pou fer, gete kisannla nou pou kontakte, gete ki kantite larzan nou pou depanse. Me si Allah subhanahu wa ta'ala, li pa finn ekrir sa kiksoz la pou nou, alor sa kiksoz la, zame li pou vinn pou nou. E Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, "ولا ينفع ذا الجد منك الجد." Selwi ki ena bann dibien, ena bann kapasite, ena bann pouvwar, ki li panse ki atraver sa bann kiksoz la, ki li pou kapav atenn kiksoz ki li finn rate, kiksoz ki li pa finn gagne. لا ينفع. Sa pa pou benefisie li rien. Sa pa pou benefisie li rien. Seki Allah subhanahu wa ta'ala, li, li oule par so rahma, par so pitie, par so mizerikord. Sa dua la, frer e ser an Islam, se enn dua, se enn zikr ki li rekomande ki nou lir li toulezour apre sak salat. Enn de bann mwayin, zikr dan limem vedir rapel, pou rapel nou sa bann baz, bann baz de Lislam, lor ki Lislam li baze, e afin ki sa li ed nou, pou ki nou pa tom dan lezot bann erer, bann lezot bann konsepsion ki pou aport nou ditor dan dounia e dan axira. E enn de bann ditor ki afekte boukou bann personn, e nou dir boukou bann mizilman dan nou tipti lil Moris, se ki ena dimoun krwar ki ena lezot bann kiksoz ki aport nou ditor, ouswa aport nou bann lemal. Se bann krwayans ki fos, ki pa baze lor okenn aya Quran, pa baze lor okenn hadith otantik du profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Se bann krwayans ki azordi nou konn li, nou apel li bann siperstision, ouswa bann kiksoz mofinn. E tou resaman, parmi bann deskripsion dan nou langaz, nou apel sa soy mofinn. Azordi, komie nou tande? Komie nou tande parmi bann mizilman? E gramatin, gramatin, get to figir, lazourne finn gate. Zis sa parol la, frer e ser an Islam, se enn parol ki li konsern nou akida, nou krwayans, nou iman. Enn personn ki dir enn parol parey koumsa, se enn gran pese ki li pe fer, parski li pe rod dir ki sa dimoun la, so figir pou aport li ditor pandan lazourne. Sa dimoun la, so figir pou aport li enn lemal, parski gramatin, gramatin, li finn trouv li. Komie dimoun de nos jours, e sa malgre ki Moris, nou enn pei ki nou fier nou dir ki to d'alfabetizasion, dimoun ki konn lir, ki konn ekrir, li bien elve, se enn fierte. Kan nou get bann statistik mondial, ki Morisien konn lir, konn ekrir, e enn gran nonb konn angle, konn franse, e ena enn lot nonb ankor ki konn enn trwaziem lang. Se bon pou ekoute, se bon pou lir. Me selman dan lapratik, frer e ser an Islam, kan nou get nou sosiete azordi kot finn arive, konbien parmi bann zanfan ki fek ne atas enn lakord kouler nwar, kouler blan, ouswa atas bann kolie avek zot, anba lorye ti baba, ou trouv ena pou met sizo pou garde. Enn dimoun pe marse, li pe vinn masjid, pe vinn fer ibadat pou Allah, enn sak nwar travers so semin, li krase set kout, ouswa li atann enn lot kikenn traverse, lerla li pou traverse. Kot nou pe ale, frer e ser an Islam? Kot nou trouv dan boukou, boukou e boukou bann loto de bann mizilman, se ki ena enn lakord rouz, se ki ena enn piman rouz an plastik, se ki apandan. Tousala ki fer pou repous lizie dimoun. Ena dimoun li pa finn met riban, ena dimoun li pa finn met piman artifisiel, me ena dimoun ki li fer enn dekorasion sa, san ki li kone ena fwa ki fer, ki lorizinn sa bann kiksoz la. Li malere ki dan bann loto, kamion, bis de bann mizilman, nou trouv sa bann kiksoz la, ziska mem lor bisiklet, motosiklet, ena li azordi. E li pa zis la, frer e ser an Islam, li kontigne, e an plis, ena dimoun, li met enn stickers, dwa vwayaz dan so loto pou aport li dibien, e dan sa loto la, li pe met lamizik, li pe ekoute. Aya Quran, ena fwa, komansman dua as-safar, se ki aya Quran, li met li dan so loto. Asa dan sa loto la, ena lamizik ki pe zwe. Dan sa loto la, li pe fim so sigaret. Dan sa loto la, li pe fer ribat. Dan sa loto la, li pe fer kiksoz seki pa bizin. Se bann kiksoz ki malere ki nou trouve. E pourtan, Allah subhanahu wa ta'ala, li finn fer nou kone ki lasuperstision, seki nou apel at-tiyara ouswa at-tatayyur dan langaz arab, kouma fer mansion dan Koran, se enn kiksoz ki li retourn, li sort depi bann koufar, li sort depi bann Zwif. Get so lorizinn kot li ete. Bann koufar, bann Zwif, bann moushrik de Makka, se zot ki ti krwar dedan. Parmi bann plas dan Koran, dan soura Al-A'raf, Allah subhanahu wa ta'ala li dir, "فإذا جاءتهم الحسنة قالوا لنا هذه." Kan enn dibien ariv zot, zot dir, "Sa dibien la, se par nou, nou zefor sa. Nou zefor ki nou finn fer." "وإن تصبهم سيئة يطيروا بموسى ومن معه." Me kan enn maler finn ariv zot, enn maler tous zot, zot dir, "Non, sa se at-tiyara, sa se la superstition, sa se akoz twa, o Mousa alayhi salatu wassalam, e bann ki avek twa. Akoz twa ki finn ariv nou sa dibien la. Se dan to prezans, se akoz twa, se akoz pep Banou Israil ki'nn ariv sa bann problem la." Allah subhanahu wa ta'ala li dir, "ألا إنما طائرهم عند الله." Allah subhanahu wa ta'ala li dir, "Me non, sa, seki bann la zot pe dir la, an verite, sa kiksoz maler ki finn ariv zot la, se de lapar d'Allah subhanahu wa ta'ala ki finn ariv sa, li finn dekret sa pou zot." Mousa alayhi salatu wassalam, so pep pena rien a fer dedan. Me selman bann la, "ولكن أكثرهم لا يعلمون", me mazorite parmi zot, zot pena lakonesans. Allah subhanahu wa ta'ala li dir osi, e pep de Mousa alayhi salatu wassalam, se sa bann la mem, bann ki finn refiz li, bann ki finn sanz so relizion, modifie lezansegnman ki Mousa alayhi salam finn amene, se sa bann la mem, bann Zwif sa. Allah subhanahu wa ta'ala li dir konsernan pep de Thamoud, li dir, "قالوا اطيرنا بك وبمن معك." So pep ti dir li, "O Thamoud," le pep de Thamoud plito, li ti dir avek le profet, "Sertennman, sa bann tiyara, sa bann superstision, sa bann kiksoz move ki finn ariv nou la, sa li finn ariv nou akoz twa e akoz bann ki avek twa." Me Allah subhanahu wa ta'ala, li finn reponn, li finn dir, "قال طائركم عند الله." Me sa kiksoz maler ki'nn ariv zot la, kiksoz ki pa bon la ki finn ariv zot, se de lapar d'Allah subhanahu wa ta'ala. Me sertennman zot, "بل أنتم قوم تفتنون", zot enn pep ki finn et eprouve. Allah subhanahu wa ta'ala pe fer zot tes atraver sa. E koumsa mem dan Koran, plizier plas ankor, frer e ser an Islam, Allah subhanahu wa ta'ala li finn koz konsernan at-tiyara, at-tatayyur, seki apel la superstition. La superstition, frer e ser an Islam, kouma nou dir azordi, dan plizier lakaz mizilman, ena san kone. Ena bann dimoun, lor zot laport, finn kole ouswa finn fixe fer a seval. Fer a seval, parski sa li aport boner sa. Sa li repous lemal sa. Dan lakaz dimoun, azordi, nou ena seki apel, kan fek aranze, ouswa li fek koul dal, li pou atas enn riban kouler rouz, ouswa li pou rod fler, bougainvillea kouler rouz, ibiskus, pou ki li met lor so lakaz, li atase, parski bizin repous lizie, tir lizie. Frer e ser an Islam, enn pep, nou mizilman, ki Allah subhanahu wa ta'ala finn ansegn nou enn hadith parey, enn zikr parey, pou nou resite apre sak ler salat. Azordi, koman se fetil ki mizilman plin, plin dedan, frer e ser an Islam? Parmi bann lexanp, seki ena ankor, frer e ser an Islam, ena dimoun, li pa panse. Kan pe dir enn kiksoz, li dir, "Mo krwaz ledwa, pa ariv sa." Ena dimoun pe dir lor Facebook, "Cross fingers. Cross fingers." Ou vir ou ledwa koumsa, ouswa koumsa, pe inport kouma li ete. Se sa ki pou repous lemal. Lislam finn ansegn nou sa. Krwaz nou lede ledwa. Sa ki pou repas lemal. Sa parol la nou kapav dir, nou kapav ekrir lor nou bann post Facebook, lor nou mesaz. Eski sa ki Lislam finn ansegn nou? Enn kiksoz arive, ena dimoun dir, "Mo tous dibwa, mo tous dibwa, maler pa pou ariv mwa." Me kot inn ansegne sa, frer e ser an Islam? Kot ena tousala dan hadith, dan Koran? E azordi, mizilman trouv ki ena pou koze ladan, ki problem sa? Enn labitid sa, enn kiksoz normal sa, tou dimoun fer sa. Gagn mayat, ena dimoun, li pou met nwar. Lor Facebook, li pou mete kouler nwar. Me kot tousala sorti, frer e ser an Islam? Kan Lislam finn atas li avek bann kiksoz parey. E kouma nou finn dir, se enn gran pese, parski sa li amenn ver seki apel shirk. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, so parol direkteman, li dir, "At-tiyaratu shirkun, at-tiyaratu shirkun." Le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, "At-tiyara, la superstition, se shirk. La superstition, se shirk. Wa ma minna illa." E li dir ki parmi nou, boukou dimoun, boukou mizilman ki pou tom dedan. Pourtan, le Profet finn dir se shirk. E li vre, pou ki nou et kler, se enn shirk. Kouma nou kone, shirk diviz an de kategori, shirkul akbar e shirkul asghar, se peti shirk. Me peti shirk, li amenn ver gran shirk. Se zis dan dir laparol, se peti shirk. Me seli ki krwar, seli ki krwar dedan, ki, par exanp, kourbo pe kriye, lisien nwar, sak nwar finn traverse, se malsans, se move kiksoz ki pou ariv nou, li krwar dedan, sannla se gran shirk, sannla. Se dir sa parol la, enn personn li ekrir, li dir cross fingers, tous dibwa, li zis dir koumsa, sa se peti shirk. Me seli ki krwar ki vremem kan li tous dibwa, sa dibwa la ki pou protez li, sa dibwa la ki pou anpes li et touse par kit maler, sannla se gran shirk, frer e ser an Islam. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Walakin Allah yudhhibuhu bit-tawakkul." Me Allah subhanahu wa ta'ala, li repous li atraver at-tawakkul, ladepandans lor Allah subhanahu wa ta'ala. Dan lezot hadith, le Profet li dir, seli ki, akoz at-tiyara, akoz lasiperstision, ki li finn retourne, li pa finn fer enn aksion, faqad ashrak, sertennman li finn fer shirk. E shirk, se pa enn ti, ti pese, frer e ser an Islam. Enn dimoun, li pe pans pou sorti, li trouv enn kourbo lor so loto, li trouv enn sak nwar lor so loto, li anpese, li pa sorti, li pa antreprann sa vwayaz la, ouswa li pe marse, sak nwar travers devan li, li atann enn lot vini pou ki li traverse. Zis dan atann enn lot, le Profet li dir, "Faqad ashrak." Sa personn la, li finn fer shirk. E shirk, se pa enn ti, ti zafer, frer e ser an Islam. E sa, se bann kiksoz, seki malerezman, de nos jours, e ziska ki al boukou plis ki sa. Konsernan zanfan, nou dir atas kolie, atas lasenn, riban, et cetera. Me ou kone ziska ena mizilman frot lasann lor latet, lor fron so ti baba. Ena mizilman, seki li met sourma, kajal pou protez li kont bann problem. Me kot nou pe ale, frer e ser an Islam? Kot nou pe ale? Kot sa oummat la pe ale? Ki kalite difikilte, ki kalite problem li ete sa, frer e ser an Islam? Ena ankor plizier bann hadith kot Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li pe konsider at-tiyara, at-tatayyur, seki nou apel lasiperstision, kom enn shirk, enn aksion de shirk ki enn personn li fer. E li bon ki nou fer resortir osi, frer e ser an Islam, ki lasiperstision, se pa zis bann move kiksoz, me lakonsepsion kouma ena boukou Morisien ena li, si koumadir pizon finn kaka lor li, inn gagn lor so linz, lor so loto, bann la dir li al aste lotri. Ena sertin kiksoz ki dimoun panse ki se enn lasans, enn kiksoz ki bon, ouswa azordi met tel kouler linz, sa pou aport twa boner, sikse. Alor, tousala li konsidere kom lasiperstision. Ki Allah subhanahu wa ta'ala li protez nou kont lasiperstision. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Frer e ser an Islam, kan enn personn li pratik lasiperstision, li krwar dan lasiperstision, ena bann gran, gran reperkision lor li. E sa, li pa zis lor later, me kot Allah subhanahu wa ta'ala, e li et prive de bann gran, gran faver. Parmi, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "يدخل الجنة من أمتي 70,000." Pou ena 70 000 personn ki zot pou rant dan Jannah بغير حساب, san ki zot bizin rann kont. 70 000 personn. E dan lezot hadis, fer mansion, avek sak enn 70 000, pou ena 70 000 ankor. Alor, se enn gran faver. Se enn kiksoz ki nou tou, antan ki mizilman, nou swete ki nou pena pou al rann kont kot Allah, me Allah subhanahu wa ta'ala pran nou direkteman, met nou dan Jannah. Sa se swe seki sak enn parmi nou ena. Me Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li finn dir, sa 70 000 personn la, kisannla? Li dir, "هم الذين لا يسترقون." Se bann dimoun ki zot pa demann lezot pou fer ruqya lor zot. Fer ruqya, se enn kiksoz ki li permisib, me dir enn dimoun fer ruqya lor nou, sa se enn kiksoz ki detestab, bazan lor sa hadis la. Fer ruqya, enn dimoun li malad, li gagn lizie, sorselri, djinn, et cetera. Li aprann ruqya, li fer lor li, li ekout Koran. Me demann enn lot dimoun fer ruqya pou nou, se enn kiksoz ki li detestab, li makrouh. Me li pa enn kiksoz ki anpese. Me selwi ki finn fer li lor later, li pa pou vinn parmi sa 70 000 personn ki pou rant dan Jannah san ki zot pou et kestione. Deziem kategori, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "ولا يتطيرون." Se bann personn ki zot pa angaz zot dan lasiperstision. Selwi ki angaz li dan lasiperstision, selwi ki krwar dan lezot bann kiksoz ki pou ena enn bon lefe ouswa enn move lefe lor nou, li finn krwar dan lasiperstision, li pa pou vinn parmi sa 70 000 personn la. Alor, get sa reperkision la, kouma li ete, frer e ser an Islam. De la mem fason, dan enn lot hadis, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "ليس منا من تطير." Li pa parmi mwa, li pa parmi ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, selwi ki pratik bann superstision, ouswa selwi ki fer, selwi ki krwar dan superstision, li pa parmi mwa, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam li pe dir. Alor, tousala, frer e ser an Islam, se bann gran, gran reperkision lor nou, parski lezour di Qiyama, panse, frer e ser an Islam, pou bann profet, li pou enn zour seki difisil. Bann gran, gran profet, zot pou dir ki nou per Allah subhanahu wa ta'ala, parski Allah subhanahu wa ta'ala finn ankoler, enn koler ki zame dan lepase li finn ankoler koumsa, e zame apre osi li pou ankoler parey koumsa. Sa zour la, frer e ser an Islam, nou tou, nou pou an bezwin, nou pou an bezwin de pitie d'Allah subhanahu wa ta'ala. Nou tou, nou pou an bezwin de shafaat Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Me enn de bann mwayin ki pou fer nou priv sa bann faver la, se krwar dan bann siperstision. Krwar dan bann siperstision, get kot sa amenn nou, frer e ser an Islam. E Allah subhanahu wa ta'ala, si li pa finn gagn sa bann faver la, li pou boukou, boukou plis difisil sa moman la, frer e ser an Islam. Me Lislam, se enn din konple, enn din parfe. Din al-Islam finn ansegn nou, finn montre nou bann solision kont seki apel bann siperstision. Parmi, an premie, se enn iman ferm lor Allah subhanahu wa ta'ala. Deziem, enn sertitid lor sa dua, sa zikr ki nou finn koumanse explike la. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. La konviksion lor Allah subhanahu wa ta'ala, konviksion dan aksion Allah subhanahu wa ta'ala. E trwaziem kiksoz seki nou bizin ena, se ladepandans, at-tawakkul lor Allah subhanahu wa ta'ala. E sa trwa kiksoz la, frer e ser an Islam, al-iman, al-yaqin, at-tawakkul, nou pa pou gagn li, nou pa pou ranforsi sa trwa kiksoz la, exsepte par lakonesans, exsepte par kontign aprann nou din, exsepte par aprann Allah subhanahu wa ta'ala. Aprann sa din la, met an pratik sa din la, viv sa din la dan nou lavi de toulezour. A se moman ki Allah subhanahu wa ta'ala pou protez nou. E din al-Islam, kouma nou finn dir, enn din seki parfe. Si enn personn, li finn arive tom dan lasiperstision, ouswa li ti pe krwar dan lasiperstision, ouswa se par enn ignorans, li ti pe dir cross fingers, ouswa li ti pe dir mo tous dibwa, li pa ti pe kone ki li ti pe dir, ouswa li finn met enn fer a seval lor so laport, ouswa li finn atas ninport ki riban, ki kolie rouz, ouswa piman artifisiel dan so loto. Laport tawba ankor ouver. Enn tawba sinser, Allah subhanahu wa ta'ala, li pou pardonn nou. E si zame, antan ki insan, nou feb, ena fwa arive, parski kan nou finn grandi, si nou finn grandi dan tel fason, nou aprann tel, tel kiksoz, pou arive ki nou pou koumadir, enn dimoun, touletan li finn abitie trouv sat nwar, traverse, li arete. Aster la, kan ariv li sa, malgre ki li fini kone, fini aprann aster la, li kapav arete. Me, parski sa, se enn reflex de so par, parski li finn grandi 30, 40, 50, 60 bann ane, li finn grandi avek sa. E sa moman la, la osi, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou dua seki nou lir. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, dan so hadith, li dir, kouma enn personn li repous seki apel lasiperstision, li dir, "اللهم لا خير إلا خيرك." O Allah, pena okenn dibien ki ariv mwa, ki pou atinn mwa, exsepte dibien ki twa to oule ariv mwa. ولا طير إلا طيرك. E pena okenn maler, pena okenn problem, pena okenn difikilte ki kapav ariv mwa, exsepte difikilte ki twa to finn dekrir pou tous mwa, pou ariv mwa. ولا إله غيرك. E pena personn ki merit et adore an verite, exsepte to tousel, o Allah subhanahu wa ta'ala. اللهم لا خير إلا خيرك، ولا طير إلا طيرك، ولا إله غيرك. Sa se dua ki nou bizin aprann. Nou bizin aprann li par ker, aprann so tradiksion e met li an pratik dan nou lavi de toulezour. Ki Allah subhanahu wa ta'ala li fer nou vinn parmi bann personn ki nou pa les nou anbete par Seytan, par bann manigans de Seytan, kot fer nou pans dan bann kiksoz parey, e ki Allah subhanahu wa ta'ala li protez nou kont tou lezot bann fitna, e ki Allah subhanahu wa ta'ala li pardonn nou bann erer, bann mankman ki finn ena dan nou lepok, seki nou finn fer dan nou lavi, e ki Allah subhanahu wa ta'ala li donn nou lakonpreansion, li donn nou ledikasion. Allah subhanahu wa ta'ala li donn nou tawfik pou ki nou arete avek bann siperstision, e pa zis nou tousel, me nou propaz mesaz la avek nou fami, avek nou kamarad, avek nou koleg, avek tou bann seki nou kone, e mem ziska avek bann koufar osi, nou kapav dir zot kom enn invitasion ver Lislam. Nou kapav koumans enn konversasion bazan lor la, ki dibwa pena nanye, krwaz ledwa pena nanye, se zis Rabbul Alamin ki ena kapasite lor tou kiksoz. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Nou debout pou salat.